Soma ntubembwa. Karibu karibu kibuga itatu ry'injavi. Komera komera muzatiriza. Yewe wumvise ukuntu atanguye kugendagura kubera zinjavi zose ashaka amaboko. Abatambagaramye canke abicwa ntibava amaraso nkawe. Tuzobiruka ko n'ibirenge bishuhe. None wewe umurikira he? Ku maradiyo yose n'imbuga kwaniro nta kindi kivugwa. Guhohotera abantu, guhohotera abantu, kwabaye rubyino mwishwanje. Harya rero ko harimo abamenyeshamakuru n'abo mu mashirahamwe yitwa ngo arigenga kandi agengwa n'abakoroni bazotwayagura n'icuya kibire. Mbarwaga abasatiriza abavuga nabo bazojanyagura amata ntiyahera tubaha amazi babuze aho bandika tubaha impapuro n'amakaramu. Hagera kuri abo bamenyeshamakuru n'abo bashenzi bakorera abazungu hoho usanga isi yambaye amababa. Komera komera basatirizi, ndi Golfe Kiro ni ukuvuga General Karonda, nazi ko bari batazi kode n'izi. Bijya mwumva ku maradiyo no ku mbuga ngurukanabumenyi mu vyimba amatwi vyose, twebwe ico coro twifise mu ntoki, nta muntu n'umwe wo kwitambika imbere. Murinze mwumva generale muzima mvugana namwe no kubera numva kubera muriko muragugumwa. Shira ubwoba, turabibona. Umuntu tumwiketse turamwitanga, ibindi tukazovyiga mu nyuma. Ivyo vy'amashirahamwe n'abamenyeshamakuru navyo tuzobereka ko batasaba ibombe. Guba burya buriko burajwiragira tuzomusanzayo basangire bonane canke tubugaburire ingona. Amakungu nayo tuzoyereka yuko tujya dukaravye. Kera noneho n'ubutungane ndabufise mu minwe. Uwugira ngo fyo ndabatuma umufyone canke umufyonyore. Guba rero aha ni kuri parke nahaye amategeko umushikiriza amanza Pazikare agahinyanyura. Journaliste Gateka Solange wagizwa guhungabanya umutekano w'igihugu, kwifatikanya n'abifuza gutera igihugu, kugomba kugerageza kwica umukuru w'igihugu mu kugumura abantu no mu gukwiragiza amakuru acafuza isura y'igihugu. Wewe ntuje, wewe ntuzi ko inkora itaruzwa, subira mu gasho uzobura burana mu kwezi kuza. Ivyo gango nibi uzanye vy'inkona mu ntara. Kuba umunywanyi w'umugambwe sindavyanse, ni uburenganzira bwawe, muga sinemera na gato kumfata gutyo. Parike imfunza neza ne mu gihe amategeko ayihindwa zibiri zishobora kuba zimwe, naho nyene uwufise dosiye abisabye kubera iki utabikurikije ukanzanira ivy'inkona? Zirikana kubiteza agatima mpembere ari ugupfa narapfuye, sinkangwa nuko mwamboreje igombo mu nyice nzopfira ukuri. Erega naho nihagarara ko karabaye umutima uranyagiriza, mugabo bakibungita na Generale Karonda boca abana mu Rusizi. Reka nkize agatwe nta kundi. Allo mon general, karadere ye nyakubahwa. Pasika kora ivyo wize kandi ndategetse. Jewe naho ndi generale mfise amashuri 8 nimba utabizi, nzi kurasa n'ibindi bisa n'ivyo. Urazi ko je ntavuga kabiri, ico mvuze uracumba hitamwo. None ga mon generale ndabinyegeza gute ko nanje bica binja ku gatwe? Wesha Pasika, none ugira ibindi bihano baguha zo gufunga gusa, hanyuma ntuya no gufungwa. Erega nawe raba wowe ufunzwe nshobora kugukurayo, ariko bagafunga jewe canke bakanyica ngenda nakugaritse bakirugita ntibagusiga erega kirapanze. Mon generale vyanse. Ndaguhaye amasaha 3 ube watoye kubikora, ahandi ho ari wari yaruka nakare ingona wosanga zikumbuye akanyama k'umuntu. Reka ngerageze, mugabo bajya abantu wicishije ni benshi, abo maze guheza mu mvura bazompumira. Igereza ivyanyu vyarahinyura, ngicegera c'utwara peshi naba neza aho uri wamaze gufatwa na wewe, weho n'abasoda barimo ukanana barakurasa ubwo mu ruhanga, umutahe wagushikiriye. Iki gikino cyatunganijwe n'ishyirahamwe Fokode mu ntumbero yo gukebura ku bijanye n'ifungwa ry'agateganyo. Ikiringo gitegekanijwe n'amategeko gitegerezwa kubahirizwa, eka mbere amategeko yohinduka ico kiringo kikagabanywa nk'uko tubisanga mu mucinga iryo shirahamwe ryakoze.